ia tātou alalanga i le papa o le tātou o tanga. Te tonu o tātou tonu mai i le toi masina o le nei tausanga. O na vi ia lea ma whawhitaia le ngofa o le tua. Na le taitaiga le tausolifua mo le tātou ora. Whai aino le tātou lea maini nei tai a fō. Whai fōi le tātou fusila wha. I nunga o le peau whasalahau. Mumole mauma o le whawhiro i atu i tātou taitai au au. Pastor Wilpapu, mai whitua i atiana, malu le nofoana. Whamaro le tau, whamaro le whinau le tua malanga weka. Ia ine ala le leo le tua. E ngata foi leo le komiti. Whawhelo i atu le. Autustusi o tātou ngā mea wau, sunga ia pastor ia feta paspau ma le whitua ma le aina. Ia ai mise foi le te uloa. Sunga ia pastor atu. Ia mai whitua ma le aina, whamaro le langulango ngā mea ngā whitua. Whawhelo atu foi, tātai tāngā wega, e fia. Ia ai mise tāngā wega o se esi. Mai lava ia i mātutua. Ia se i o se toi tāputaka o ngā mea wau. Le ngata foi lea le whawhelo iai. Malo sa mua o whaiona maua mai. Ia le nei sa winga le nei tai hau. I le swafa mālo Jesu Kiriso o te whapea tuai. Tā rofa lau. O le taimi fo nei o le atu whawhongai. I se pese o sa mea la fe pese. Famanu ilona suata wa o ilo
I know my Redeemer lives. O meu mafoi yatea, Famanui lona sua famo ilon, ona saifu aloa tua. O meu mafoi yatea, Famanui lona sua famo ilon, ona saifu aloa tua. Yo vai patu te baba ia o le fiore langi. Ia ki ia waro swafa e whakawaru. Te bae whakatai morofo no wangarei. O matu ala whakawai ai whanunga rei le nei tai au. Te bae ora tu soifua o le matu ora. Pi ia le oe whakawaru. La matu whakalongo e no whingalo ni nei tai au. O le atu e mana mai la o fio. Te tongo ina e mātou ina whai, o na mātou malamalanga atiri atu e, ma whai alo whingana. Whanuia e whafonga alo. So mai ne ona mai mai mrea. I lo swafa i suki riso o ori pala au whaftai tue nei. Amen. Mai ne whionga le tua. O tusi pa ira o malawa, e mai ne nganga o le tua. E au mame ai a wawai, e a waia, e whaatonu ai, e whaapoto e tato, i le anu tonu o le atua. E whapena asina mona te auna ni taia. Whai mai ni ore, maua te tari la ai tato le ore taia. Kolose tonu rona whai uku momoa. O le nei, a whai wa toi whatuina o tau whatasi ma Kristo. Ia o tau sa iri mea o inunga. O aina inunga. O ia Kristo. O lo tia i rei tūnu tau matau o le atua. O le anu winga o le au. Whai tau. O le nei a whai wa toi whatuina o tau whatasi ma Kristo. Na ole la tatu oi le Roma, e ono le whauku e tonu ma le wha, e wha mai malama mai. Ina ia manino la wha fonga ma la wha lomu, i le winga o le toi wha tuwina mai, ia Kristo. Tau te leino ea, o tatou nei upa ua papatisoina ia Kristo Iesu, na papa ti soina i tātou i lona mo liu. O le nei wa te tau whātasi tātou mai e le papa ti soina i lona mo liu. Ina ia tātou samawani i le toe fuata ina. Peo na toe whātuina mai o te riso na ie oti i le mana o le atua. Amai wa e te ria ina Iesu Keriso e a vea mo o li whaora. O le pati soa, o le ata, o le maniu o Iesu Keriso. Amai wa e te ria ina Iesu Keriso e a vea mo o li whaora. O na pati soina lea o taua. Ua tamu mia ai. O tātou tangata tuai, ai tūlai mai, ua whaafowina i a Iesu Keriso. Ei sea, ina ia tātou samawani i le ola toe fuataina. E pei ona toe whaatuwina mai o Keriso, na ie ot i le mana o tana. Whai mai na mau
leo kaya. Kolose tau ana fai ku lua. Ia o tau loto lava ia o i maa. Ai leo mea i le rang. E fōri na mai e lua mai no fia. Ma te ilo e ono na fai paskua le ipa se i whamata mai le rufutas. O mea o e le rangi o le o. Fai mai e iai le mua monga. E iai le ere whautia. E i toa tene kutalat. La tu te mawhai o le maoi. Ai o le oa mai tama a inga. O lo le langi. E le ai se monga. E le whamatia e. E le ai fosetas. La tu te mawhai o le maoi. Vai mai nana o tū o le tātou leo kai au. O sewa ia te riso o le tangata fōwia. New creation in Christ. Lono inga o mapai le winga o le oranga tuai. A ua whafōwina i ia Yesu Christ. E au mai o le baptisoma. Fai mai na fasini te tau na i tātou whiaru ni tai. E whape whea ona e noa. Ua whanau fōwina tātou i a Yesu Christ. O ua me tātou matangata fōu i a Yesu Christ. E te tau na Yesu mori mau. E noa ua whafōwina tātou i a Yesu Christ. Mai au kaltia le rua na whai upo e mosiku. Ua whasa tau e ina whatasi ma ua mo Kristo. Ai o te le to e ora, tongo ina, ua tātu mia o lama tuai. Ua le to iai sa. A Kristo, o lo so i fua i tu tonu i a teau, e hana i le whatu tua. Te ala soa. Fai mai no le vaenga mua le tātou la uma le keitai. O leo i a Keriso o le tangata fōia. Nono inga o le ora i se o lana whapa iei. E ona i se o lana whapa iei. Whai mai na kora se tonu, lona whai uku e lima se tau lima, whai mai. Ia whase o tia le whata. Ia whase o tia le a mi o le ama. O ia tau whai mai lele ie le ie. La tau te lona le i whina ngaro le tu ai le whai. O le a mi o le ama. Whamata itu. Hato le tangata e baba ai le ama. I le se o uso a ona. Tui na nau le ama. Me le o tupu i na. Mare pe lepe e aina o tui na nau le ama. O le mata pea. Se la se wate. O le ita. O le sina ita mai a rato salaleo la aore tau sa fō. O la e la ita. Ita o fie. Fai atu
Se lo toi mea e tupu ele manuia o la pega ale tua. E ole le toa fa malmalea. Loto leanga. Tere ma tere nisi o tato. A fai nisi tere lei po la pega ale tua. Ai parparala tua loto. Se la sawa. Fa mamau tato loto. O le opu leanga. O le tau pelo. E a lama le ie a e sipi o tau pelo. O mea maia, e au ina fase o tia, e lema fai na tātou mo, e lama leo la whakawau, e a leo la tātou i se o lama whakai ei. O mea ia wa mai satan, ma te toi o tātou roto, ma tupua i le wheitamai tono o kāsia. Aole mana oma o le au me nei taia. Ia tātou wala i se o lama whapa i. Ai sea, wala talata le whio mai o Jesu. Vai me lua o le tātou la uma. O leo o whafuina i a te riso. Na te whaatino ina. Le amio Jesu Cristo. O le gata le la uma ai Samaria. Whaatino le amio Jesu Cristo. Le amio Jesu Cristo. Kolose tau ara whai pa suma lua pa suma tau. O le rofa. O le atua o le rofa lava ia. O le rofa le manau le tua tuto i le whana. O whaatantele ati me asa pio e Jesu. O le rofa whaatape. Ai whaitau pa te o lima. Non fai koe whawha ma whanima. Le rofa le ahita mai o uso i atoe. Se whawhama ia. A ino mai o uso i atoe. Se whatau ia. A whasawa mai hana leia. O le rofa moni. Mai whaukaranga tuspa ia. Aua tātou te alofa whātara ofa. Ai e maua, ai e a tātou, le ka le sia le tua, i a maua le ofa monu. Anga le nei, o le ngane ki tōko le ka le sia, e anga le nei atu, so stamata. O le loto maua lako, le kare sia le tua, e le mawhai na tātou, e langi ma leo mai whakawau, pe a le whakawau lango tātou loto. Ai se ane te tēne tua ie whakawau numa, ai ma futa le tua, i ie loto mauraka. Mai no fitara ina Jesu, amu ia e loto mauraka, o ai whai mo na tau le mālo le tua. Amen. Ana manu. Ore o sa. Le ke me lumana roa na mena le tua. Ai e tu mau no sa. Ei mo ni skai me tele pa ele fai mai ato. Ai e o sa. Ai e tu mau. Se ia o na ta. Fe fa para. Ia tau sora mua na ama le tasi le tasi. Ia tō mau me whiara whani. Ma le whi wha mana wa. Pia roe tere na tere nisi tōno kālesia. Mea na tūlaki mai na tau sanga i o mai a tani ei. O le a toe a se ana tātu tau nuku le tau sa fau. O lai le whaamanga ina resis. A le amara te au te haone. A whai
ese mea o whare tonua. Malesi o uso o te wata. Fe wha mana wa. Fe wha mana wa. Lea o lea tātou tu vai e le tausanga fo. Le ngate le. Fe wha mana wa. Aole yo le aso e fio mai ai tātou tā. Fa pēra fa maangaro mai te riso I ate o tō. Ia fa pēra fo I o tō. Sawa me. O le wa I ate riso. O le tamata fo I. Ua ola I se o langa fa pa I. Ua ola I se o langa au sista. Ua ora I se o langa e whasumu atu le amio o Yesu Christo. Ua ora I se o langa e whatino le whina nganga o le tu. O tu atu o name o lo iei no mio. Kolose tōku whai me whawha mai. Pe āwha mai te riso o tātou wola. O nai noa le o tō whakasi mai I le mania. O le ā lea mania. O le langi ma le ola e whawha. Mai lau ma o tū o le tātou la unga ni taia. Kolose tōru whai kua rufma I o tō loto lama I mea oi ma. Ai le o mea ni rama. I le suafo Yesu. Amen. No vai o mātou ta mama ia o le fio na nana. Ia mi ia lama o suafa. Whaftai ta mai na upu. O fola ina I le taia. Ina ia mawhai ona te ina o lātou soifua ma le mātua. Ina ia whaia mea uma I te whina aroai. Ai le o mātou nara. Ia I le whapianga lau ona te taia. Pasuiri mutiana manai. Ai maisi lau ngā nuenga wau. Ia I lau whapianga. Whaftai Yesu I lo whaafoa mai. Whaftai lo whaatasi mai. Lo suafa mai maro, mahatu whaftai koe. Amen.